Sining tau pole malebbikku engkae tudang majjajareng Irfan, silalota tu wengkalinga pura mannikka. Katoni wita buku nikata taleng nangnge diserahkan, disaksikan oleh orang banyak. Ye utanaiki jolo Irfan, niga iyaro siwalitta sideppeta e, niga? Istriku. Istriku. Niga tosi sampitta Handayani? Suamiku. Alhamdulillah, terjalin sudah satu ikatan yang sakral dan suci, suami istri. Artinya, segala yang haram dalam pergaulan antara Handayani dengan Irfan sudah halal. Kami buku nikah tetap parakai, parakai madeceng itu. Itu buku nikah e, cobana motoro makkeda tauwe BPKB, hendonna. Aga bettuanna BPKB, Pak Ustaz? Buku Pedoman Keluarga Bahagia. Iya tosi ko motoro BPKB muto asenna. Aga, Pak Ustaz? Buku Pemilik Kendaraan Bermotor. Pada-pada tu. Ala toni STNK-na. Ayo STNK. Sudah tua nakal kembali. Ajana munakal, ala toni STNK-na sehe. Ha? Jaji makkokkoe engka indo motoro makkatenni tu. Iyaro indo motoro e, tania Suzuki merekna, tania Nmax, tania Kawasaki, tania Honda, aga pale Handayani 250 cc. Maga masedding. Kencang tu lari ya. Itu ke motoro batu, motoro baru, rupangnge manya-manya, Pak. Iya ko engka motoro baru pole tokoe, nantara dealer e, le patettongi jolo ni tangnga-tangnga. Weh, mulus mupi motorokku. Taddoko mupi silana. Iya ko pura standar dua Irfan, alai iro paddoko silana ludungngi. Makanjani purani ludu, Pak Ustaz. Palla-palla masinana. Mapallani masinana, Pak Ustaz. Enro ko pappassa limammu. Engka tu pappassana dua. Iko passai kiri moni pippinna, passai kanan tuwe lampunna. Tuli melo toje salah paham. Iya ko tallaggani paddokona, mapallani masinana. Enre ko museai, patamai siddinna. Maga masedding. Yekko motoro baru harus siddi jolo ipatamangngi. Yekko engka tau mammotoro baru langsung napatama tellunna, masolangi motoroe, tamai bengkele'e. Iya tosi ko baine baru naipassa tamai rumah sakit. Artinya apa, Irfan? Pembinaan rumah tangga itu memerlukan kesabaran, memerlukan ketelitian, memerlukan keteladanan untuk mencapai yang namanya keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Sining tau pole malebbiku engkae tudang majjajareng Irfan, rimonri puramu tu nanre nikka, tennianu kallolo. Yasengnge nikah Irfan, seddi sunna'na Nabitta, iya makkedana Nabitta seddina haddese'na, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati, falaisa minni," adanna Nabitta. Nigi-nigi naseng oroane engka paulle, na de'na baine, makkeda Nabitta, "Falaisa minni, bukan golongan saya." Umma'na mo Nabitta, tanniami golonganna. Berarti makkukkuae alena Irfangnge tamani golonganna Nabitta, nasaba purani mannikah, meskipun sunat, tetapi dapat pahala. Na iya ko sunna e pegau ajaranna agama sellengengnge, lolongengngi appalang. Iye. Berarti pena barepe pegau sunnae, pena megai appalang ilolongeng. Makkedai oroanewe, pena barepa oroanewe mabbaine, pena megai appalang nalolongeng. Maga pa, monri. Hei, jempol. Kalau te makkunrai ustaz aga iye. Napagguru-guru ambo anakku. De lagi napagguru-guru takindi-kindi. Niga banta makkunrai, silakan banta, ini ayat. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna." Dua. Wa sulasa, de' namarigaga pakkeda tellu. Wa ruba, eppa de' to namarigaga. Maga. Korang iye. Magi je, Bu, pabbene lakketta ko meki tama suruga. Hah? Silakan menikah, Pak. Saya mau tanda tangan depan pengadilan agama. Mau dimadu, meloke pamerue, saya tanda tangan, rela dimadu. Yang penting Bapak mau diracun. Silakan, Pak, menikah. Aga persyaratanna bapakna mana? Tellu. Nomor siddi bapakna ko meloko mabbene-bene mua. Tapi syaratna nomor siddi penreka jolo Mekah. Gai, gampang di Pak Ustaz, bebas ni tau. Laoni umrah silakan naik tanah suci. Aga nomor dua e? Pattingkaka jolo bolaku. Kecil, ke tukang sorong uang, terima kunci. Purani Mekah, mattingkani bolana, patudang ambo anakmu. Melo tonga ko mabbene bapakna, meloka. Dua itu persyaratanna pura lao pogau e. Aga persyaratan nomor tellu e? Persyaratanna nomor tellu e bapakna, de' gaga modalana. Aga pale? Langkahi dulu mayatku. Abbene ni pai. Na iya metto to aya e, Pak, e monri wi ciddi e. Makkeda sambungan aya e, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Iya ko ciddi de' mulle pajai aja lagi mupaggenna dua. Itu lagi ciddi de' mulle purai. Masih melo sappa laingnge. Sini tau pole malebbi kumpettu dan majjajarang Irfan. Metto tu mega ladde passadiang di ketupura bottingnge. Biasa saya istilahkan ke mana-mana, persiapkan empat ju. Apa ju? Ju yang pertama, aju-aju. Kamu aju-ajumu. Katu nasengnge tembak kada namo mega acemu ko de' gaga. Aga? Amo mega acemu ko de' gaga. Kelingai, tomatoa lagi makkeda. Artinya apa? Perempuan itu mau dibahagiakan lahir dan batin. Iya tu narekko lahiranna Handayani, de' tu nacau ambo'na balancai, de' nacau ambo'na melliangngi wajaju. Dibahagiakan. Yelliangngi makkunrai wajaju gampang tappa bahagia mega cakar. Yelliangngi sandala, tappa bahagia. Yelliangngi jilbab, bahagia. Apalagi engka tu jilbab makkokko merekna, sisesa. Sisesa gare. Nasedde lo botting bapakna mage nasedde gaga jilbab sisesaku. Nakkutaniana sisesa merekna itu kucea kalau botting aga pale Pak Ustaz, sisesa. Intinya, jilbab itu penutup aurat. Meloki maridi, masikola, mapute, mabolong, terserah. Saya tidak mau pandang merek, yang penting aurat saya tertutupi. Hah? Tapi yang telah kebahagiaan batin, de' gaga wedding makluki. Tapi Yeko iya miteni gasenna, Irfangnge yeko nyili-nyili ila matanna, bisa membahagiakan istrinya lahir batin. Amin. Te, teya makkedang mola mesiri ehe. Cobanna kuwite ila matanna Rosa, la guru aku ko salah memang ita kaciceng. Cobanna oto Irfan, dua akinna, 24 puluh. Merepa mastatar. Rekeng Irfan, wedding mastatar monrinna subuh. Yolona loro, yolona assara, pura issa, tangnga benni, denniari. Kasiagani, Pak. Wah, kapitu ni gare. Yako mastatar ko pabbe kapitu sesso siwenni, tania uttu kupolo, alakka muropo. Artinya apa? Disesuaikan, dikondisikan untuk keharmonisan rumah tangga, mawaddah warahmah. Yang kedua, passenna ko tepur mabbaine, ju, wajaju. Kecil Pak Ustaz, ganda cakar ko pasarappu, dena koro katana. Passadiangengngi wajaju baine loko sappa dalle hallala, nangka mupoleang, aja nanre bicara bainemu. De nacedde oroane, loi kantoro'e, loi pasae, loi galungnge, loi dara'e, loi jamangnge, caritai narekko engka pappekau. Magai? Nasaba iyaro bainena. Lalu adanna dega mita iyaro naseng niga. Handayani niga iyaro benena Irfan. Ke Irfan okko jamangnge sikolangnge. Okko dara'e. Tapi loi paccerana e Handayani, mabbaju ridi we, mabbaju kudara. Tappa matti iyaro sideppena pada nasawita sikaporo'e. Maga museddi niga iyaro? Benena Irfan. Jadi kan mereka Irfan. Matti ro ciddie, nasi matutu napake ko paccerana. Nakkeda ko pammaulu, okko pabbola, ko sibottingi akkappani, mattiro monri aji. Nakkeda nacicil apa mi atu? Amakko nacicili, iko ga wajai. Artinya apa, Irfan? Aja mi tete bene munanre cerita, wedding kutu maccio to, nanre cerita bettuanna, assappaki nengka to nalliang wajaju untuk membahagiakan kita rumah tangga. Ju yang ketiga, keaju. Kecil Pak Ustaz, meko manasu, meko mamata, meko malawi, meko esantangi, anu jaji, tunu bale, watte bale, nasu bale, kemana? Dena koro kattana. Kattana makka denang eroni, aja muabbaine, narekko de mulle maccenni dapurangnge wekka pitu sissu siwenni. Artinya apa? Semua kebutuhan rumah tanggamu, kamu punya tanggung jawab. Mappammula pejjena, onjina, paccukkana, keca'na, cukkana, werre'na, lambacena, ladanna, tarasinna, iko maneng napunna tanggung jawab. De tu nacau ambo'na balancai, engka miaseng amanah berpindah kepada suami. Kenapa? Karena suami adalah kepala keluarga. Ju yang keempat, aju, manengkaju Pak Ustaz. Bettuanna pasipulu-pulu mi duimu. Nangka to bola monroi. Monri mani tu bola batu, riolo bola aju ni. Bettuanna aja mutuli melo sibola matuammu nasaba magai makkedai to riolo. Pellewe lagi siecco, wedding jaji lantaran cedde'mi, tassikke nyawae, laisalai bolana matoae. Tappa macai. Tersinggung naseng matoakku. Nala care-carena. Mabbicca. Kada bali bola laki lo melo irparo. Makkeda Cina semelo kapa mabbalu lipa maloppo-loppo tasakna. Di siminggu kan direwa. Adanna ide gaga lipa'na tarana. Artinya apa, Irfan? Yeko to macai okko tasiddi rumah tangga, to macai okko bainewe, yeko wedding aja nessengi matoai, aja mpissai. Yeko pai, amma isibawa bainemu. Yeko cenning, pitangngi matoammu, pitangngi to matoammu. Artinya apa? Menjamin perasaan orang tua dengan mertua itu salah satu pintu menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasaki Irfan. Itu baine tau engkalinga karebai guru. Tongero. Iya, makanja tu guru e paipa. Melo maki salah paham. Mega sisenna tu guru e. Ya tu ko pagoe peleng, lepu beng Irfan, taccicang siuleng engka massinga. Iya. Ya ko tosi tu pagoe pos, turi melo mi maceppa, secepat kilat. Iya. Yeko pawai BRI, tacciceng toni siuleng engka. Bettuanna, deje na makanja pappeneddingnge nataro, tapi narekko guru lepu baine. Yeko mappaguru tu guru, yeko guru pu baine. Yeko depa tu mengerti, diulangi lagi. Yeko depa sedding na masenna-senna, diulangi lagi. Begitulah kelebihan guru kita pelistrikan. Handayani, yarettu ki cedde nasehat de. Bara makanja-kanjai matu allebinengengnge. Dettu tu namega makkulre Handayani tellu lica. Makkedai tau matoae, A, I, U, mabberisi tellue. Eko meloki bahagia rumah tanggae. A yang pertama, jagai anrena lakkaimmu. Bettuanna aga, yeko loi massappa ambo anakmu, aja mulele maggosip. Aga pego Pak Ustaz, onro ko boleh mannasuangi. Kanjappa makkunrai ko to melo majjama, maccullu ko kapang-kapangnge, "Eh, Puang, Engka tu ambo anakku e Irfan, melo sappa dalle halala'na, ye kongke ko langi panomborengnga, ye kongke ko tanae patomporengnga, ye ko mabela pacawekangnga, ye ko macawe pasiruntukangnga dalle halala'na ambo anakku itu kanja da makkunrai ko maki. Te, nelo doang. Ya pidi beneta saisa. Wah. Labanna mo ambo anakna massappa, lao toni maggosi. Ko belli bola. Tapi ko makanja maneng kiwana kalampai makkunrai siboranewe. Makkunrai pulo mi ko moro rappeng. Artinya apa? Ye ko labai ambo ana lo massappa onro ko mappassadia. Mele rewa Irfan, mana patta mele rewa Irfan. Deng, nakkada maliwaseng nasedding. Ndi. Nyama papa beli ko makkada, sedia maneng Irfan. Kenro ko melo manre, okko ga meja makangnge, yarega okko kamara'e. Manasu ga melo tanre, yarega bamata, sedia maneng. Itulah istri salehah. Yang kedua, i, jagai inungenna lakkemmu Handayani. Yasengnge inungenna lakkai itu oroane biasa tu kele-kele parinung. Yekko malam pertama ki matu elei, coba-coba makkaborangi Irfan kopi. Yekko sitengngami ninung kopi aja mutanai makkada mucaccaga kopie. Sellai baja bajannae. Aja sellai Pak Ustaz, sellai witeng. Yekko iwenni nacacca de nappo cappuri kopie. Essoe makkabbuareng itengnge, sitengnga tomi ninung. Aja makkabbuareng kopi sibateng baja ko decengnge. Aga pale Pak Ustaz, arengngi susu, engka tu susu dua. Katu sikola siba pute. Iko nacacce sikola arengngi pute. Tere metoje salah paham. Katu sesudah tu dua to. Yekko nacacce pute arengngi sikola. Yekko nacacce si sikola areng si pute pakkoling-koling ammoi. Yekko nacacce areng sisengngi susu cannona. Halal mulai kaki sampai ke ujung rambut. Sudah dihalalkan oleh penghulu, sudah dihalalkan oleh orang tua. Yang ketiga, jagai ulunna lakkaimu. Artinya apa? De nacedde makkunrai, de najagai ulunna lakkainna. Iyami wettunna bulan madu, honeymoon, turi sikande, mello pasae siba, paccera ana'e sikande, bottingnge sigandeng. Saba magai honeymoon, bulan madu. Nekko bulan madu itu biasa makkeda pakkelongnge, tai kucing rasa coklat. Namo mettu baine makatoai. Saba magai bulan madu. De'pa gaga ana. Talleppu ajena Irfan. Tallegga kanukunna. Maddara colo. Etanai okko Handayani. Mapeddi gadai. Naseddi jega peddi uperessai. Yang penting engka kokko sideppeku. Ya, mappagahe tallegga kanuku maddara colo. Kupai de' gaga peddi. Cicennang ka anakna ciddi, mangolo dua, tama tellu, taniana ajena Irfan talleppu, aganna pale, linrona talleppu ko pattoloe, maddara colo'mu to, de'na nakkeda, sakit kakanda, aga pale napau, makkeda mani, namujujuni matamu pada punna wae. Hancur hatinya laki-laki, bisa menimbulkan keretakan rumah tangga. Sininna tau pole malebbiku ketunang pajajarang, sikira-kira. Marilah kita bersama-sama mendoakan kedua mempelai, semoga rumah tangganya menjadi rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma ya Allah, pada siang hari ini kami berkumpul di bawah tenda pernikahan Irfan dengan Handayani. Semoga pertemuan ini, ya Allah, mendapat berkah, rahmah, hidayah, taufik, dan bernilai ibadah di sisi-Mu. Allahumma ya Allah, jadikanlah rumah tangga Irfan dengan Handayani rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Karuniailah keturunan yang soleh atau soleha, yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi agama, bangsa, dan negara. Allahumma Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.